Iwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon. 70 dias na sa natabi bago mag-abot ang alas Christmas. Ngunyan na taon. Alas Christmas pala, no? Bago mag-abot ang Pasko. Kaya kami po minapaabot giraray din maugmang pataratara sa lambang miyembro kan familia sin kan sosyudad. Urog na po sana naglalaom kami sa programa man na Bicol Target. Dumineretso po ang dakol na nag-arantabay. Sundo man kitang 5 p.m. kasabayan paglaom na yaon kita kabos sa ligtas. Asin marhay na sitwasyon sa tahaw kan mga kadifisilan na pinag-atubang niya to sa oral law na pagbuhay-buhay. Nakakaraos baga kita tabi maski puro pa Kaya ipadagos niya to ang panargasin pagpasalamat pangaji sa mahal na amang Diyos. Siguro tabi yaon man kamo dyan nagdiretso kan pag-antabay. Mantang ihahatag mian informasyon kamo dyan nagbimerienda or nagprepare na kan pamanggihan sa paagikan pagluwas nin man iba-ibang reports dyan sa palibot. Katuwang si Chief Jimmy ang samuyang Chief Reporter si Pading Jim, kumpadreng Jomar sin Pading Alarmario, katuwang dyan ang Galero Joshua Bino. Siyempre sa Manibela si Henry Mata. Sa newsroom, sa padagos pong pagsurumada kan mga minaburot ang istorya, walang ligtas, walang lampas sa mga matitinde. Pinanginginutan po kan samuyang news director Mardela, katabang si Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran. Igwaman sa samuyang social media platform, yan pong nakakabarasan nindo sa social media page ang DCGB News Online. Tarabang-tabang sinda dyan, kasabay pa si Jimos Barrio, Sindaan, si Angel, si Jen, siyempre si Thresia Marilitana sa production. Sarabay-sabay sinda dyan, kabos. Sa IT, sa samuyang broadcast man tabi sa Internet Worldwide Netwide. Yaon dyan, Jerome Martinez. And siyempre kapartner ko sa Control Technical, June Napolis in the house. Ako po, si Pio Fernandez. Good afternoon man tabi sa nagdarangog. Sana po yaong kamulamang tabi nagdiretso ang mga nagarantabay. Kasubago, sundo man kitang 5 p.m. na ngunyan na pagkahapon. Diretso kita kan istoryang mo na dyan sa luwas. Nasa linya si Chief Jimmy.
Chief Jim, kumpadre, marhay na hapon. Yes, so salamat Abi Padi. Maray na hapon sa mga barantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, pig autorisaran sa paginin resolusyon na pigpasar, pigpadinuhan ka sa bago ni City Councilor Ted Residilla Jr. sa ginibong regular na sesyon sa sangguniang panglungsod kan Ligao. Kung saan si Mayor Nando Gonzales na pig-authorized to execute and sign the deed of donation in favor sa PNP Highway Patrol Group Regional Office 5 kung saan sa salon ni Highway Patrol Director Police Brigadier General Alan Nazaro sa National Office mantang digdi sa Region 5 sa Lindungman ni RHPU 5 Chief Erwin Rebellion. May kinaraman initabi pa di sa response kan lokal na gobyerno kan Ligao sa request kan liderato kan HPG na baka sakali makakonsigir o matawan lamang kan LGU Ligao in lote na tutuglukan kan regional office kan highway patrol. Iguanan in initial na paghururon verbal hanggang sa nadiskutir ini kaso bago sa sangguniang panlungsod at namundag ang resolusyon ng LGU Ligao madonar nin 1,000 square meter parcel of land makukuha sa barangay Tumulin sa tahaw sa nainitabi padikan LTO asin Albay PPO. Ay, taraning taning na dyan, kumpadre, ano? Oo. Sa may likodan na porsyon, huruharan ni man sa may sana all bagsakan, ano? Nyan dyan, masuki ka duman kung going kang uwas, nasa left side ini. Roger, to that, kumpadre. Di taraning na dyan and so may saro pa dyan na edifisyo, kumpadreng Jimmy, yung sa Bureau of Fire kan Ligao. Oto na, rimati na, inuko para magayon na. Yes. Tapos sa regional office kan Bifar, digdi naman baga. Okay. Kaya mga pang-rehiyon na opisina, sa mga maabot na alda, maburutwa na yan digday. Estratehikong lugar ini sigon kay Kagawad Ted Residilla para tuglukan kan regional office kan highway patrol kung saan centralized ng transaksyon halimbawa may tuyo ka sa LTO, HPG, diretso ka sa Albay PPO kung nagkataon. O yan tingog ni Kagawad Ted Residilla sa entrevista kan DCGB News. So Mayor Fernando Gonzales, yung 1,080 square meter para sa PNP Highway Patrol Group Regional Office. Sino yan ni Budang? So may katayid mismo ng LTO para at least one-stop shop na yung sabi ng Highway Patrol Group para pakatawasan sila sa kanila, bilis na kagad sa LTO. So, kumbaga partian ang parte ng LGU sa taga, bahala na sila katong... Handa ng structure. Rin yan mangyari. May condition kami na dapat within 2 years makatindog silang structure. Pero ito sa taga, okay na ito. Mamawa na sana dahil na. Donation na lang. Donation na lang. Naputol si Chief Jimmy. What happened? Yung transmission, bata nagre-replay ka na boses ni Kagawad Ted Residilla, ano tabi. Yan, at nagre-redial si kumpadreng Jimmy. Nabiyo na dyan, kadakol na kan mga opisina di gobyerno na yaon dyan sa Ligao. Sige, pagpadagos ta, kumpadreng Jimmy. Medyo, sa regional Huwag ka sa clearances kan mga auto, dito na yun sa Ligao. Okay, so ano po na ipagaw? Okay, yun na yan tabi, pade, good news. Parte ni kan programang land banking kan lokal na gobyerno and yan nabibinipisyaran. So mga opisinang pang gobyerno, pang regional, pang probinsya, haros yaw na baga digdi sa syudad kan Ligao. So Albay PPO yaw na digdi. And baka
igwapanin mga masunod, maabutan Oho. mga aldaw. Roger, so more than 1,000 square meters. Durudakula man iyan na opisina pang region pati. Pwede na, doon nga iskalon tulong iskalon, ayos na yan. Okay, so tadig di baga sa Laucan Campoola kung mapanumiring duwa naan mahali dyan, yung PPO daay na, yung regional office pa kan highway patrol kung manumiring within 2 years daay naman yan dyan. 2 years ang pigtaw sa indang plaso, nabatugdukan nila. Once na dahil tugdukan, pwedeng bawi ang garo. Pwedeng bawion sa indang pagtutugot na itao iyan dyan sa highway patrol unit kan Bicol. Nakulang bagay na may daga ka ng tutugdukan. Roger to that. So taraning taning na dyan tamang-tama pwede yung mga transaksyones baga. May mga clearances paminsan baga nakikuama dyan sa highway patrol unit kung kaipuhan na irehistro ang nagkapirang vehikulos. Gulpio na bagan may sa diri. Yan transfer nga kay pangaran, rehistro. Oho. Di na sararoan na sana kaysa Sorosiri Vlog. Yan, ang kaipuhan na sana dyan kumpadreng Jimmy, mag-isip makitang paagi paano makatugdok dyan ng barato sa ng karinderiya. Tapos regional office kan DCJB digdi na. Ika ang engkargado. Yan tabi pa rin mga dagdag na informasyon Jimmy na salita DCJB nyo. Salamat kumpadre Chief Jim. Aapudan ko kuta na si Alcalde Itay Nando Gonzales kundi ang load ko 2 pesos na sa Marie Josep na pangyari. Ano nang buhay tayo ni 2 pesos na sana ang load ko sa Smart. At makuanta lamang ng pahayag man si Mayor Itay Nando Gonzales kung na day bale. Magano arin. Mautang kita taadrening load giraray. Nakaulay ta lamang ay ni word from Mayor Nando Gonzales Canligao City manungod sa pagtataon nindang iyan nin mga oportunidad na makapagtugdok ang ahensya sa di gobyerno. Dakul ang mga ahensya sa di gobyerno na talagang daining sa diring lote. Ngunyan araw ka nagtatao ang ligaw kan araw ka ining oportunidad. Tabang iyan na dakulaon sa mga national government agencies araw kan highway patrol unit na yan na daining loteng sa dire uyan idudunar kan ligaw aran di dyan sa may LTO kataning pakan PPO ang highway patrol unit opisina region. Kumpadring Al, marhay na hapon. Maray na hapon, pade. Prayer na matapos na ang gera sa Israel. As in Palestine and Hamas. As in maging salbado ang mga pamilyang Pilipino duman o kaya ang mga Pilipino duman pati na ang mga sibilyan. Yan ang mensahe na palawas. Napigahagad ni Gobernador Attorney Rex Lagman. Sigon sa gobernador, may mga plano kotang programa asin proyekto maningod sa agriculture igdi sa Albay asin may plano ang mga nagkampirang contact ninda duman sa Israel sa paagikan mga gustong itaong ayuda igdi sa gobyerno probinsyal para makatabang sa mga modernong sistema sa agrikultura, alagad siguradong apektado na ini dahil ka nangyayari duman sa Israel. Dahil kitang maginibo, kundi mga G para sa kaligtasan kan gabos. Dahil kuno kapadagos ang siring kaning sitwasyon, siguradong may epekto ini sa ekonomiya sa mga masunod na bulan. Lalo na sa agrikultura, na gusto man ko ta mapakusugon ang mga programang agrikultura kan gobyerno probinsyal sa tabang kan ibang nasyon internasyonal lalo ining Israel alagad sa siring na sitwasyon padi iyan ang problema dahil nga ni kan sitwasyon kaya dahil maginibo sabi kan gobernador kundi ipangadji ta ang kaligtasan kan gabos lalo na
ang mga kababayan tang Pilipino sa lugar na yan. Kung tamaan pagkakaisi ko, kumpadring Al, igoning teknolohiya yata na ibibariwas digdi sa satuya ang Israel manungod sa agrikultura, partikular siguro sa irigasyon. Correct. Oo. Oh. Actually, yan so saro sa mga agenda naroon daw mga kasarong simana sa sanggunian panlalawigan session. Saro yan sana i-open ni board member Jasim Palmiano bilang chairman kan Committee on Agriculture. Pero yung nagaputok na sa Bareta kan sitwasyon sa Israel. Kaya siguradong apektado tabi yan na Balingpio and pig-confirm mismo sa minsan pigpalawas kan gobernador na yan nga ni an saro sa mga problema ta. Modern technology ni kumpadre using ning satellite feeds, satellite Yes. feed information sa kunyan sa agrikultura, partikular sa irigasyon. Yes. Na tama, digital garidig- yata. ang digital. term kayan. Digital farming na bigapod. Digital farming. And the first and only yata sa Pilipinas, ang Albayan parang pilot project area. Dahil pa nga na isabot maray ang irarom na kaulugan kaan. Kansarawan, naggarawan kami sa pag-iriba sa ang gunayang panalawigan. Digital farming. Baka nga ang pagtanom online na. Yan. Ara mo kay tuso na o subag kay tuso. Farmville. Farm bill. Anyway, sa mga masodal daw pa din, masasabutan tayan, although na aron kayan, may epekto nga dahil sa gera, pero isiyon tamang giraray, kung ano ang gusto sabihin kaya na digital farming na yan, na gusto ko tang gibuhon digdi sa provincial government in Albay. Roger. Yan pa na impormasyon ali sa Capitol, Alarmario. Thank you. Salamat kumpadring Al sa istorya hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Taud-taud ni Bapa, tamay mga hanap buhay dyan si June and then ma-station break kita boda time check. Pakalis kan mga pagiromdom. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. New Blossoms Catering Services is in need of the following: front desk receptionist. Qualifications: graduate of any 4-year course. Female with good interpersonal and communication skills. With good work ethics and computer proficient. Must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. They are also in need of service crew, kitchen helper, housekeeping, and driver. Qualifications: high school graduate, at least 20 years old and above, male or female. Must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. Interested applicant may send the resume through FB page at New Blossoms Catering or call at 0919-990-9338. Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salceda, at idolo ka na sa dainang iba yung Salceda. Padagas ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapa sa gabos na Albayano. kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda, dako lang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, malalao man taiyan si Kong. Joey! Happy Elderly Week kasi mo mga agdaw sa inyo kabos. Ako si Dr. Olivera, Director ng DOH Bicol CSD. Bakunado asin protektado laban sa flu o prangkaso. Kami po nag-iimbita sa satong mga senior citizen na aron sa kuya na magpabakuna laban sa flu o prangkaso
para malikayan na mas malala pag sintomas, lalo na ngayon na flu season. Diyos mabalong sa inyo mo. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, power bula, power puti, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EU 51TA number 013, series of 2023.
Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Happy Elderly Week kasi maugmang daw sa inyo ka, boss. Ako si Dr. Olivera, Director ng DOH Bicol CSD. Bakunado kasi protektado laban sa flu o trangkaso. Kami po nag-iimbita sa satong mga senior citizen na aron sa kuya na magpabakuna laban sa flu o trangkaso para malikayan na mas malala pag sintomas lalo na ngayon na flu season. Mas mabalo sa inyo ka, boss. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Papahabol ako sa isang malaking aso. Pag di ako nakagat, 60 million pesos ko. Tol! Mag-Bingo Plus ka na lang. Piso mo, pwedeng maging 60 million pesos. Download na ng Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Oh, Mayor, no, ang kalbigan ko lang ginamahigos. Ang orago na albayano, yan si Adrian Salceda. Tunay na liderato, masasabing malupit. Maugmang pulangin yung maugmang kahimanwa. Buong puso sa pagtabang, uragon talaga. Sa edukasyon, infrastruktura, unegosyo. Pag-uswag, mahihiling, di kalidad ang serbisyo. Mayor Nonny Cap, sa imo kami saludo. Salamat sa pagpadara sa kabusta pulang genyo. Sige, buwalta na kita sa programa. Dali mo na, no? Oras sa Pilipinas. It's 4:34. An oras hatod sa Indokang GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Idagos niya to ang bulos kan mga istorya diyan sa palibot. Nasa linya si Kumpadreng Jomar. Kumpadreng Jomar, marahay na hapon. Salamat Pating Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Haloy pa mangyari bago mahali ang elementary school sa Banwaan kan malilipot na nasa laog kan 6 kilometer danger zone. Ini ang pagtubod ni Mayor Sinon Bolante sa plano kan Department of Education na halion ang duwang eskwelahan digdi sa First District saro sa siyudad kan Tabaco asin saro sa Banwaan kan malilipot partikularmente ang Calbayog Elementary School sa laog kan 6 kilometer danger zone asin ibalyo ini sa ibang lugar. Sinabi ni Mayor Sinon Bolante na dakul na proseso ang agiyang kaini lalo pat ang bilog na Calbayog iyo ana sa laog kang 6 kilometer danger zone na gustong sabihin pag ginali duman ng elementary school dari naman sa nakaipuang panghalion itong gabos na mga residentes
na nasa laog ka na nasa Barangay Calbayog dahil Mm-mm. na nasa laog man din kang 6 kilometer danger zone. Sinabi Mm-mm. ka na alkalde na haloy pa talagang proseso ini, dakol na agihan, na dakol na dapat ikonsiderar, lalo pa ang mga residensya duman, residentes, ang mga harong ninda, mga daga, di man titulado, Yan. legal ba ko man mga squatters. Mm-mm. Kaya para sa alkalde kan malilipot dahil niya una ini paparaisip dahil lang ta medyo halawig ang proseso, pwede din umagi pa ini sa Kongreso antes na ma-implementar. Asin dakol pang mga ahensya kang gobyerno na dapat naagihan bago ma-implementar ang planong indikan Department of Education. Yan pa di ang mga dagdag na bareta. Jomar Bien, DCGD. Salamat kumpadreng Jomar sa mga follow-up report. Ale diyan sa malilipot diyan sa Premier Distrito. Bako managad iyan basta-basta pa na kunyam na permanenteng relocation lalo na itong yaon diyan ng mga eskwelahan sa laog kan permanent danger zone. Ta primero sa legal aspect ang taramon kaya nara Sir Cedric Daep, nara Dr. Cedric Daep kan apsemo, daita sinda mauobligar na humali ng gadyan under pain of penalty, taday maning lay na minadeklar na day sinda pwede mag-star dyan. Ang solamenteng tao sa inda dyan ng prohibition is yung nature. Yung peligro na pinagdadarakan, bulkan mayon, kada bes na igwanin pagbubuga ini, pagtutuga. That's the only thing na nakaka-impuner sa inda na magduwa-duwa, na mag-star dyan or magbugtak nin mga istruktura, including schools as well. Nahaloy na yun ang mga eskulan dyan. Budaining sa mga residentes na yaon dyan, bako na dyan sa malilipot, buda iba pang lugar na yaon sa laog kan 6 kilometros na ipigdeklara na permanenteng delikadong lugar. Mapagal na maobligar talaga sinda because daining punitive measure. Ang solamente sabi ni Sir Cedric Daep na makakakumbinsir sa ina na talagang gayo dyan mag-istada na, magbueltada, magbugtak ng istruktura, magparabalik-balik dyan is death penalty. Yan ang pigasabing death penalty na daining lay namin na pinar sa inda kayan. Nata ngaya ta death penalty. Tayan ngaya kung pumutok ang bulkan mayon, naabutan sinda dyan, pag mataninda, gada na sinda. Kaya yan, death penalty. Yan ang penalty na dainin pigbabalgar na lay na pwedeng i-impunir dyan. So, kung sana, by analogy, ang sabi ni Sir Cedric Daep, araw ka sa iyang pahayag kaan. We can never impose upon them under pain of penalty ang siring na bagay na dahil na ka mo magpara-i-restart dyan, dahil na magbugtak dyan, tadai nga ning lay na minaprohibir talaga sa inda na anbasyan itong scientific na rekomendasyon kan FIBOLCS na iyan permanenteng delikadong lugar na yan 6 kilometros hali sa bunganga kan bulkan mayon. Kaya nga ni ibaga sabi ni Gobernador Greg Lagman, imaging dara Dr. Cedric Daep, we need legislation kaiyan, national legislation. Asikasuhon kang Kongreso declaring iyan na 6 kilometers permanent danger zone as no man's land talaga under pain of penalty. Yan. Kaya sagkod na arog ka ng sitwasyon, difficile yan. And tama ito sa report ni Compadreng Jomar, it's complicated. Dahil mo basta-basta pwedeng pahaliw na yan dyan. Mga eskwelahan, mga estudyante, sa inmo ita-transfer. So mga residentes, mga titulado, gabo sa kamahanap nin pwedeng salida iding sa indang dudumanon na lugar. Itutugdok ang eskwelahan, itutugdok ang sa indang mga harong. Na it's so much complicated and grabe na intricacies ang aagihan kaya negosasyon gabos-gabos. Sumay sa dirikan daga, paano ang pag-acquire, sisay ang mabayan. Nako, kaya lang
Ang kadaklan dyan na mga yaon sa 6 kilometers permanent danger zone, sisabat na sanaan peligro. Aram ninda yan sain man nga ni maduman. Bata fertile ground bagayan yun Yan na nasa palibot kan bulkan mayon. Fertile ground na yan because of the composition kang soil as in yung climate. Climate factor. Dakul dyan ang mga nabubuhay na agricultural crops. Yan nga ni, dakul ang nag-harvest. Kan itong sukasagsagan kan pag-iribakwar baga, naglibot kami dyan sa laog kan 6 kilometers permanent danger zone June. Tapig papacheck ni Dr. Cedric Daep yung aktibidades sa laog kan 6 kilometers permanent danger zone. Kan itong siraon pa sa evacuation center, so mga evacuees. Igwa kaming nasasabatan yun na nagha-harvest. Bulto-bulto. Titugutan man sana kan otoridad ta paano nga kaya igwa sana ning oras na pigtatao. Grabe ang harvest dyan Very fertile ang situation dyan. The soil composition, yung climate dyan. Basta-basta yan po mahali yan na arog ka na sitwasyon. Not unless na talagang exihiran yan na igwa ni nagkakanigong lay na minabawal sa inda dyan. Okay, now digdi na po kita sa sitwasyon sa sarong international na istorya ining sumanunungod sa Hamas baga as in ining sa Israel. Kan pinagpuunan ta ining iistorya jud duman sa tingog kan banwaan. Da ining interest sabi ko na ngani jud da ining nagre-react, da ining nag-upload sa to. Kan tanangyari yan parang Sabado, October 7, then Lunes pinag-istoryetan sa tingog kan banoan orang ka-interest siring kan dati dahil nagre-react dahil nag-upload dahil nagde-text ngunyan tabi uyan na baga it is now of international concern an pinag-antabayan na ngunyan kung dumakula na inining todo tananata as we speak any second from now any moment from now there will be boots on the ground. Malaog na mismo sa southern part kan Gaza yung Israeli Defense Forces. Kaya nag-abiso na baga so gobyernong Israeli. Nagpalayog na ning mga leaflets duman, abiso, humarali na kamo mga sibilyan. Mag-exodus na kamo pasiring sa north kan Gaza. Because eto na, ang samuyang Puwersas Armadas kan Israel uyan na sa linderos. Anytime pag nagmando so pinaka-commander ninda abante malaog na sinatanganing hanapon iyan na mga Hamas. Natatapi pahali po sa mga sibilyan because ining terror group na Hamas nagtatago sila sa mga sibilyan. They are using civilians as their human shields. Typical na sistema, taktika, panggera kan mga teroristas. Iyan yun na pigapalayog nindang rockets na nakakaabot sa Tel Aviv sa kabisera kan Israel. Pigapalayog kan mga Hamas. Ibibugtak ninda sa mga edipisyong pampubliko, hospital, eskwelahan, sa mga rooftop kan. Tanganing pag bumalos ang Israel, ang gibuan kon kan Hamas, antuyo ninda is pa-victim effect. Ilingan na ngayon, mga civilian baga ngayang ginadan. Bako? Yan. Maghiling ka mo sa Al Jazeera. Sa Al Jazeera, iyon ang pigbubugtukan, mga civilian. Pero, dahil na nasabutan, gibo yan kan Hamas. Duman ibibugtak so sa indang istruktura na binapalayog kang rockets, and na-intercept man yan, nahiling yan sa satellite kan IDF, kan Israeli Defense Forces, natural, inyo-neutralize ito dyan. Yayaon sa rooftop kan eskwelahan, tatamaan sa mga aki, ulokon sa mga Israel, sa mga Hamas. Propaganda-wise, pa-victim effect sinda. Mago dyan? Yan, pa-victim effect sinda. Kaya, ang sabi kan Israel, dahil po pwede na arog kaan. Pipa exodus na itong sa mga Palestinian civilians. Dahil matugot, sabi ko sa Indo, kaito bagang pig-istorya ini, Israel never negotiates with terrorists.
Oh. Naiistorya na ngunyan sa mga telebisyones. So, pig-istorya ko sa Indo, ito bagang so Munich yun. Nadangog man ito ka nagprograma kitang Bicol Target o Tingog kan Banwaan. So, Munich Massacre baga. So, Olympiada sa Germany na duman ginibos Olympic Games several years ago sa Germany. Ang host sa Germany. Siyempre, may pinadara sa Israel na mga atletas. Itong so mga atletas kan Israel, linusob ito kan mga Palestino. So mga, yun ang ganin, kontra Israel, yun, including yung Hamas ka ito, ano. So condominium na istaran kan mga Israeli athletes. Hinoroste disto, dakul so nagkagaradan yun. Anong ginibok ang Israel? Tabi, ang Israel igo ang pinakamatinding intelligence network agency, yung Mossad. Ano? It is at par and paminsan nga ni abantedo pa sa CIA, Central Intelligence Agency kan Estados Unidos de America. Anong gidibo nila dyan? Sige sana. Sinaro-saro baga ninda dyan, sabi ta baga sa istorya. Sinaro-saro ninda sumismong nagrulusob duman sa condominium na ito kan mga Israeli athletes sa Germany, bako duman sa Palestino. Kung sa ina nasyon yun, ito nakaduman na sinusog ninda ito yun. Sinaro-saro man na pinaglikidar. Yan. Hilingon nindo sa Netflix yan na documentaryong Spy Ops. Iyaon anduman. Araw kang katindi an Israel. They will never negotiate. Mabalos iyan. Because ining Israel, kaya iyan piga para initan ka nagkakaperang nasyones dyan sa Medio Oriente, nasyones Arabo, lalo ining kunyan, Palestine. Because ang pinuunan kang iriwal kayan is komplikado yaon na so political aspect, power in the region, key player ang Israel sa region dyan sa Medio Oriente, political aspect, military aspect, yaon na yan dyan. Religious aspect, lalo na dyan. Religious aspect, lalo na. And yung cultural aspect, tabi. So kahuron taba kasubago na kababayan niya to from Lakag, na yaon na duman sa Israel. Ang tuyo kaya ng mga Hamas na yan is to kill all Jews wherever they are in the world. Kaya dahil na yung rason ako, no, gadano ng mga dagit sina dapat na mag-existir ang Israel. Igong mga kunyan, igong mga religious kunyan religious sabi na nga ni aspect ang dai pagkakaintindihan yan, habutan na magparadiskutir pagkanta pag sa relihiyon na dipisil po. Yan. Kaya araw po kaan, ngunyan ang sabi kang Israel, dai kami matunong. Kaya magaday negosasyon sa mga hostages ngunyan John. Pinutulan nin supply nin kuryente, nin tubig gabos, suga sa strip. Because yung nagasa strip, ang kunyan iyan kan Israel, teritoryo, tinugutan lang yan because of series of negotiations, pati sa United Nations. Narumduman nindo ka ito si Yasser Arafat. Buda so leader ka ito kan Israel, na biyong nag-abrasa ka ito, nagkaigungani ka ito ning peace accord, dainin kariribukan for so long a time between Palestine, Hamas, ining buda Israel. Tanang kaigo ka ito ning kasunduan, si Yasser Arafat kan buhay pa, and ang nagbroker ka ito yung Estados Unidos de America. Iga pa ning video, iga pa ning retrato, naglosa, nag-abrasa. Nalingawan ko lang kung sisa ito so kaabrasa ni Yasser Arafat. Tas si Yasser Arafat siya ang PLO kay ito chairman, Palestinian Liberation Organization chairman, gari presidente. Bako man na si Benjamin Netanyahu. Suka ko niya. Tagngon yan, si Benjamin Netanyahu, yung Premier Minister kang Israel. Inda ko kung si Benjamin Netanyahu ka ito, so nakaabrasa niya kan pinirmahan so peace accord na sindanganing dua naka-receive ning Nobel Prize award and recognition. Napundo ka ito sa kariribukan for so long a time. Ngunyan sa naman nagbutwa, iyan na pang-atake in history and it will go down into the history of the world. Ang gibog-gibog yan kan Hamas duman sa mga Israelitas. Yan tabi. Kaya yan any moment, any second, pag nagkuha na so Israel,
Lusob na yan tabi. Diyan sa Gaza, sa southern part kan Gaza. As we speak, nakaposisyon na tabi. And igwa kitang sarupi subaybayan kasubago may nakuha na kitang news sa tuyang international wire sa satellite monitors niya to duman sa tuyang headquarters sa Old Albay District. So northeng parte pigiabangan naman kan Israel in igwa na nga ni nag-atake naman yung Hezbollah. Yung Hezbollah is Iran-backed iyan. Pati ning Hamas, Iran-backed initabi. And nakikihuro na June yung Iran sa iba pang nasyones Arabos. Iyan ang pigbabantayan kan international community. Takun dumakula ini. Remember, ang Israel, kalaban iyan man kang Russia. Pigbabantayan na duman sa northeng porsyon. So, kung igwa ka mong nababaritaan na yaon baga sa TV, sa TV baga, national or international, nakaposisyon na so Puwersas Armadas kan Israel duman sa may Gaza Strip. Igwa pa po sa northeng porsyon, duman man nakaposisyon sa mga tangke de guerra, buda combat troops sa northeng porsyon, so Iran ang pig-aabangan yun. Igwa na nga ni, nag-atake ng Hezbollah. Di pa masyadong yan nagbuluwas. Baka maluwas yan sa mga maabot na oras sa Bareta. Yan. And what will be the effect? Ang Medio Oriente is an exporter kan crude oil. Petrol. Yan ang abangan niya to tabi. Although ang kunya ng Israel bako man na buda ining palit, bako man na kunya na direktamente nag-exportar mismo ng oil. But kung mag-escalate ini, yan. And ang latest, madadagog ini, marulos ini sa mga Bareta. Anytime. So, Iran, nakikihuro na yun sa iba pang mga nasyones Arabos. And Iran, supplier yan kan armas sa Hezbollah and sa kunyan, sa Hamas. So, Estados Unidos de America, auto na, so USS Eisenhower sa Mediterranean Sea. Ang pigabangan, so pigataram-tabaga na tibaad mag-intervenir ang Iran. Yan. So sarong battleship kan Estados Unidos de America, nakaposisyon na sa Mediterranean Sea. Ano ang misyon? To deter any intervention kan Iran. Yan. Kaya tabi yan po ang sitwasyon ko niyan dyan sa Israel-Palestine war na antabi. Ano po? Okay, sige. May isang text tayo. Merenda po tayo, champurado with matching dried fish. Yay, si Ramsa na. Makagutom tabi. Makagutom. Okay, eto ba? Sandali muna ayong sa kon ini sa panahon. Sige. So yan po muna tabi ha. Antabay sa natabi kita ni Marhay sa kunyan sa mga Bareta tanganing masabutan tang sitwasyon ha. Although rayo masasatuya pero igo po ning epekto yan posible sa global economy. Okay, di sandali at mabareta na kitang alas 5. Ito na po muna. Sa pangarang kambilog na fuwersa, salamat po kan sa idong pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target.